りが。それでは2022年7月10日の電車はですね、皆さんご聞きください。賛美歌の539番、雨つき届けを賛美しましょう。中高の方にあります賛美歌539番です。それではそのままの姿勢で聖書購読の方に行きたいと思います。詩編119編145から152、私の方で145、147、皆さんの方で146、148と購読していきます。それでは詩編119編145です。私は心を尽くして呼びました。主よ、私に答えてください。私はあなたの教えを守ります。私はあなたを喜ばれました。お救いください。私はあなたの命を守ります。私は夜明け前に起きて呼び求めます。私はあなたの言葉を待ち望んでいます。私の目は夜明けの見舞いより先に目覚め、御言葉に思いを込めます。あなたの恵みによって私の声を聞いてください。主よ、あなたの決めておられるよう私を生かしてください。悪を追い求める者が近づきました。彼らはあなたの御教えから遠く離れています。しかし主よ、あなたは私に近くおられます。あなたの仰せはことごとく誠です。私は昔からあなたの証で知っています。あなたは御教えからそれを定めておられること。アーメン。お聞かせください。それでは聖歌591番、恐れなる誓いを賛美していきましょう。聖歌の591番です。「
side po ito mo. Panginoon, patuloy po kami nagpupurit at papasalamat Ama sa iyong katapatan sa aming buhay. Salamat Lord sa buong isang linggo na ikaw ang nangunat tumilo sa aming buhay. Ikaw ang nagpala, ikaw ang nagbigay ng kalakasan, Panginoon, sa bawat isa sa amin. At muli Lord, salamat din sa araw na ito na binigay mo sa amin. Nasama-sama po kami magpuri sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, sa katagumpayan ng buong isang linggo, Panginoon, dahil ito sa iyong biyaya at sa iyong habag, Panginoon. Kaya Ama, sa umagang ito, binabalik po namin sa iyo ang papuri at salamat, Panginoon, dahil ikaw, Panginoon, ang aming Diyos na napakabuti, Panginoon. Tunay nga, Lord, na hindi ka nagkulang sa amin, sapat ang iyong mga biyaya sa amin, Panginoon. At ang iyong mga pangako sa amin, Panginoon, na tunay po, Panginoon, nararanasan po namin sa aming mga buhay, Panginoon. Kaya Ama, sa umagang ito, patuloy dalangin po namin sa iyo ang kabuuan ng gawa nito, na ikaw ang siyang patuloy mangunat tumilos sa aming kalagitnaan. Buksan mo ang aming puso at ispan, Lord, sa mga salita na mahayag sa umagang ito, Panginoon, at huwag mong hayaan ang mga salita mo ito, Panginoon, na mawalang kabuluhan, Panginoon, kundi hayaan mo, Lord, na mga salita mo na mahayag sa umagang ito, Panginoon, maging gabay at patnubay namin, Panginoon, sa aming mga gagawin, sa aming espiritual na pamuhay, Panginoon, maging kalakasan, Panginoon, sa aming mga buhay espiritual, Panginoon, at patuloy dalangin namin, Lord, na mga salita mo nito, Panginoon, ay patuloy, Lord, na magamit po namin sa aming pang-araw-araw na pamuhay, Panginoon, at patuloy, Lord, nilalapit po namin sa iyo ang maghahatid po namin mga salita sa umagang ito. Patuloy gamitin mo siya, Lord, sa kalwalatian ng iyong dakilang pangalan, bigyan mo siya ng karunungan, katalinuhan, Panginoon, magbabahagi po, Panginoon, ng iyong mga salita, maging ang mag-translate po nito, Panginoon, patuloy, bigyan mo siya ng kagalakan at kasiyahan sa kanyang puso, Panginoon, sa kanyang ginagawa, Panginoon. At alam po namin, Lord, sa umagang ito, pagpapalain mo kami, at alam po namin, Lord, kikilos ka sa individual na puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Huwag mong hayaan, Lord, ng mga salita mo, Panginoon, ay mawalang kabuluhan, Panginoon, kundi hayaan mo, Lord, na ang mga salita mo ito, Panginoon, maging pagpapala sa bawat isa sa amin, Panginoon. At uuwi po kami taglay ang kalakasan at pagpapala at katagumpayan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Kaya Ama, sa umagang ito, anumang klaseng distraction na gagawin ng kaaway, yung po kawalan ng interes, antok o anumang klaseng distraction, ito yung winawasak namin, tinataboy in the name of Jesus, na hindi makagambala sa umagang ito dahil alam po namin, Lord, ipinarada mo na kami sa tagumpay, Panginoon. Maging ang lahat po na nagdataos ng ganitong gawain, sa iyong makamay po namin pinagkakatiwala at ikaw ang sa patuloy na magpapala, Panginoon. Ama, maraming salamat po, Panginoon, sa katagumpayan, Panginoon. At ngayon lang pa, Panginoon, kiniklaim po namin, Lord, na victorious po kami, Panginoon. Kaya Ama, maraming salamat. Sa iyo po namin binabalik ang mataas na papuri, mataas na pagsamba. In Jesus' name, Amen. Amen.
れでは聖書朗読をお願いする私を伝授してください。メッセージを朗読一つします。今日の聖書の場所は第2列王6章15から20になります。よろしくお願いします。今日の聖書箇所は第二列王記の6章15節から20節になります。お願いします。神の人の召使いが朝早く起きて外に出ると、なんと馬と戦車の軍隊がその町を包囲していた。若い者はエリシャに、ああ、ご主人様、どうしたらよいのでしょうと言った。すると彼は、恐れるな、私たちと共にいる者は彼らと共にいる者よりも多いのだからと言った。そしてエリシャは祈って主に願った。どうぞ彼の目を開いて見えるようにしてください。主がその若い者の目を開かれたので、彼が見ると、なんと火の馬と戦車がエリシャを取り巻いて山に満ちていた。アラムがエリシャに向かって下ってきたとき、彼は主に祈っていった。どうぞこの民を撃って盲目にしてください。そこで主はエリシャの言葉の通りに彼らを撃って盲目にされた。エリシャは彼に言った。これらの道でもない、あちらの町でもない、私について行きなさい。あなた方の探している人のところへ連れて行ってやろう。こうして彼らをサマリアに連れて行った。彼らがサマリアに着くと、エリシャは言った。主よ、この者たちの目を開いて見えるようにしてください。主が彼らの目を開かれたので、彼らが見ると、なんと彼らはサマリアの真ん中に来ていた。Magandang umaga po sa lahat. Nakabahan ko. Salamat po sa Panginoon sa pagkakataon na muli ay binigyan ako ng pagkakataon na tumayo muli sa inyong harapan. Halos 3 years din po nung ako yung malis mula sa Japan. 私がまたこのように3年ぶりに日本に戻ってきたわけですけれども、また皆さんの前でこのように立っていられることを心から感謝します。 Una po, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating buhay na Panginoon sa bagong journey na binigay niya sa akin na makabalik dito sa Japan. まずはまたこのように本当にもう一度日本に来れて新しいまた人生のまたその部分を日本でこの生活できることを感謝します。 Napapaisip nga po ako dati nung pumunta ako dito is ang pangarap ko lang para sa sarili ko. Ngayon ang pagbalik ko hindi nang ganun. Binigyan ako ng Panginoon na bagong journey na andyan yung asawa ko, ang anak ko na sila ngayon yung pangarap ko na maibigay ko yung mga pangangailangan nila. なんか不思議なことで1回目の日本での来日は自分のために自分の将来のために自己中心の、そのいろんな計画をしていたんですけれども、2回目の来日は妻も与えられ、そして子供にも恵まれ、本当に自分ではなく妻や子供のためのその将来の幸せを願っています。 Sabi nga po ng Panginoon sa kanyang salita sa Ecclesiastes 3, there's a time for everything and a season for everything activity under the heaven. そして
聖書にも書いてある通り、いつでもその時があるということですね。 Lahat ng bagay, lahat ng pagkakataon, yung time ng Panginoon is mabuti na binibigay niya sa atin. Yung time na ibinibigay niya sa atin, minsan hindi natin maintindihan, ngunit yung time na yun is kalugod-lugod sa Kanya. そうですね、いつでも神様には完璧なタイミング、時があるということで、我々には理解できなくても、いや、神様の中ではこれがパーフェクトなタイミングだという私たちは信じています。 Kaya nga po nung umuwi po ako last 2019, yung time na binigay niya sa akin, yun yung bago ng buhay ko dun sa Japan. Nagkaroon po, nagpakasal kami ng asawa ko nung time na yon. Alam niyo po, nung time na magpapakasal kami, December 7, December 5, nagkaroon pa ng bagyo nung time na yon. Kung iisipin ko yung kasal namin sa outside siya. Kaya nakakapangamba din na yung time na yun. Pero yung time na yun na binigay ng Panginoon, mismong kinabukasan din, December 6, na wala din yung bagyo. Kaya napaka-amazing po ng Panginoon ng time na yun na yung time niya talaga, binigay niya para sa amin. そして私の結婚式は2019年の12月7日です。ただしかしフィリピンではその12月の5日に大きな台風があって、やはりもう不安で、どうするかっていうのを不安に駆られたんですけれども、なんとやっぱり神様には全てパーフェクトな、ギリギリではないタイミングがあって、なんと12月の5日には台風があったにもかかわらず、翌日の6日にはそれがなくなっていたんです。 Sumunod po yung time na binigay niya sa amin na binigyan kami ng anak na pinagdarasal namin siya sa matagal din na pagkakataon. Binigay niya sa amin yun. At nung time na mga anak ang misis ko, nagkataon naman na nagkaroon ng COVID surge doon sa amin. Halos wala pong mga hospital, puno po lahat. Ang nangyari po is may nakita kami isang maliit na clinic. Kung pwede doon muna. Pero nagkataon po nung araw na yun, punong-puno din po. Pero sabi ng Panginoon, nanalangin kami, dito muna tayo, sabi namin. Kasi wala na tayong mapupuntahan Kung aalis pa tayo, mas delikado. Kinagabihan po noon, nagtaka rin kami. Wala na pong tao. Kami na lang po yung nandun. Kaya, salamat po sa Panginoon ng time na yun. Kasi kung hindi nangyari yun, nahirapan po kasi yung mga anak. 2 hours po siyang nasa delivery. Halos, hindi na rin ako nakatiis. Pumasok na rin ako sa loob. Kasi delikado na rin po. そして2つ目のまたその時があるんだなということを時間せられた時っていうのは、妻がその出産の時ですね、ちょうどコロナ禍の真っただ中で、私たちはその病院でもどこの病院行ってもフィリピンでは全部満室でした。そしてもうどうしようかというのを応募した時に、小さなクリニックがあったんですけれども、その小さなクリニックで、分娩をするしかないと思ってやってきたんですけれども、それでもそこも満室で本当にもうどうしようかと思ってですね、2人でお祈りをしました。そしたらですね、2人でもう結局どこ行ったって満室いっぱいだからもうここにしようって言ってお祈りをした結果、夜になんと自分たちだけが残って、妻はそのまま出産をしたんですね。そして2時間の分娩でしたけれども、私も心配で分娩室にも入ったぐらい2時間もかかったですけれども、やはり神様は完璧な時で私をその妻が無事に出産できたんです。 Kaya po napaka-amazing yung ginagawa ng Panginoon sa buhay namin mag-asawa. Alam ko po, naging saksi din kayo sa kung paano kami nagsimula dito sa Japan. Nakilala niyo siya, nakilala na ng bawat isa, na kung paano kami nagsimula hanggang ngayon. Kaya napaka-amazing ng Panginoon sa buhay namin. Talagang hindi niya pinapabayaan na kami mawalan din. Although nawalan din po kami ng trabaho ng dalawa ni Mira dito sa Pinas. Nagkataon na COVID. Pero hindi po namin naranasan na kami mawalan dahil sa biyaya ng Panginoon po hindi niya kami pinabayaan sa pinansyal na pangangailangan. 皆さんも私の妻ミラをよくしていると思うんですけども、日本で出会って、そして本当に今でも皆さん、そして神様のおかげで私たちは祝福されています。フィリピンでは2人とも仕事がなかったにもかかわらず、神様が養ってくださいました。 Alam ko po nung COVID is naging mahirap yung financial problem ng bawat isa sa amin dahil nag-lockdown halos hindi ka makakalabas, walang trabaho, walang galawan. Pero ang biyaya po ng Panginoon nandyan para sa amin.
sabi nga ng Panginoon kung yung mga ibon nga sa parang nakakakain kahit walang nagpapakain, tayo pa kaya na anak ng Panginoon na ng biyaya niya at yung grace niya nandyan palagi. そして本当にロックダウンで仕事もなく動けない状態の中でも、本当に神様はその約束通り、鳥でさえも、その何もできない鳥でさえも養ってくださる神様、まして私たち子供ですから、神の子供ですから、私たちは本当に神様から見放されることなく養っていただくことを感謝します。 Salamat din sa Panginoon sa bawat napupuntahan namin lugar is kung saan man kami nag-i-stay. May nasisilungan po kami mga kapatid sa Panginoon na nag-lift up sa spiritual life na namin mag-asawa. そしてフィリピンでもそのいろんな事情の中で場所を移り変わったんですけれども、それでもやはり神様の兄弟姉妹が私たちを支えてくださって、私たちのその信仰を強めてくださったことも感謝します。 Salamat po sa Panginoon sa bawat isa na ninyo po na sumusuporta din sa amin kahit nandun kami sa Pinas. Nag-lift up din po sa bawat spiritual namin. Kaya salamat sa kabutihan ng Panginoon. Mabuti ang Diyos sa lahat ng bagay at pagkakataon. Maging madilim minsan yung situation, pero siya yung nagiging liwanag ng dilim na yun kung paano nililift up niya tayo, kung paano niya ipinapakita kung gaano kabuti at makapangyarihan siya sa buhay natin. そして私たちのためにも本当にこの私たち夫婦のためにお祈りしてくださった方々、支援してくださった方は本当にありがとうございます。私たちがいろんな経験をしましたが、本当に神様には暗闇がない。私たちが暗闇で抜け出すことのできないいろんな状況の中でも神様が光となって私たちをまたそれをしっかりと神様が作ってくださること、逃げの道を光の道へと導いてくださる神様であることを本当に私たちは経験しました。 Ito sabi ng Panginoon sa Romans 8:28, everything works together for good is according to His purpose. Lahat po may purpose na mangyayari sa buhay natin. Salamat sa Panginoon sa napakagandang purpose na binibigay niya sa amin. Kaya kami po ay nagpapasalamat, ako po ay nagpapasalamat sa Diyos na ating buhay na Panginoon na nandyan para tayo'y biyayaan ng kanyang grasya. Salamat po sa Panginoon. 最後になりますが、ローマ書の8章の28節、すべては益となってくださること、本当に神様がすべて私たちの痛い経験も辛い経験も益出してくださっている神様であることを確信しています。本当にありがとうございます。 Okay, so good morning po sa bawat isa sa atin.
Gozaimasu. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at nandito po tayo. Ituloy lang po natin yung salita ng Panginoon, no, na pag-aralan natin last Sunday at gusto ko lang po tapusin ito. そして、先週の日曜日に御言葉を学んだわけですけれども、最後までたどり着けなかったので、今日はその続きをしたいと思います。Yun yung ating pamagat na ating pag-uusapan, yung kapangyarihan ho ng Diyos. Power of God、神様の力ですね。Tayo po muna manalangin sa Panginoon. まずは皆さんでお祈りをしたいと思います。 Panginoon Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat, 神様、 kayo ang may likha ng langit at ng lupa. 神様が天と地を作ってくださいました。 Walang bagay na nangyayari na hindi sa pamagitan ng iyong mga salita. 神様の御言葉でないことが起こらないことは起こることはありません。 Kaya ang salita mo, Lord, nanampalatay kami na ito'y isang makapangyarihan. 私はこの御言葉が真実であって力があることを確信して信じています。 Sa pamagitan ng iyong salita, 神様の御言葉によって nabuhay ang mga patay. 本当にその死にも生き返ります。 Dahil walang mahirap at walang imposible sa inyo. 神様には不可能なことがありません。 Ngayong umaga, Panginoon, 今日今朝、 nanampalataya kami 私は na mga salita mo na pag-uusapan ngayon 本当にこの今日は学ぶ ay makapangyarihan ito at magbabago at magtatama ng aming buhay pananampalataya. 力があって私たちを変えてくださることを信じます。 Gamitin niyo po kami ngayon, Mr. Naomi, si Karangal at si Kalolate yung pangalan. イエス様、私をどうか神様の栄光のためだけに用いてください。 Pagpalain mo, Diyos, ang gawain niyo ngayong umaga at lahat ng gawain sa araw na ito. イエス様、この礼拝をこの時間を神様が祝福して全ての国で行われている礼拝を神様が祝福してください。 Gamitin niyo, Lord, lahat ng mga lingkod niyo na maghayag at magdala ng mga salita sa oras na ito. そしてイエス様、本当にこのいろんな牧師たちが神様の御言葉を語りますが、全ての上に神様の祝福、神様の Gamitin mo rin si Pastor Kinjo sa oras na ito. 今、健常先生も覚えます彼を豊かに用いてください。 Magsalita kayo, Lord, sa buhay ng bawat isa sa amin. 一人一人神様が今日も語ってください。 Ibukas mo ang aming isipan at puso 私の目、知識の目を開いてください。 na maintindihan namin yung mga salita. この真理を理解できるようにしてください。 Sa pangalan ni 小 Jesus. さな名前によって Amen. Amen. Okay, so ito yung ating pag-usapan, the power of God. At yung pinaka-Bible verse natin kung pinag-uusapan dito ay matagpuan po natin ito sa aklat ng unang o ikalawang hari, no? Yan po siya. At in-verse ko yung ating pag-uusapan. At natapos ko kasi kami last Sunday ay doon po sa ikalawang punto. そして先週の土曜日もこのように聖書勉強会でここで学んだわけなんですけど、 Dito sa 2 King, o ikalawang hari chapter 6, ay yung alalay dito ni Elisha ay hindi na po minention kung ano yung pangalan niya. エリシャのこのその助け、エリシャのアシスタント的な人がいますが、名前は書かれていません。 But in chapter 2, ang pangalan ng kanyang alalay ay walang iba kundi si Gizi. そしてゲゼっていう名前が書かれていました In ね。 chapter 3 ay nag-disobey si Gizi doon sa utos at sinasabi ni Elisha, そしてギズはそのエリシャのその命令に背くんですね。 isang lalaki ng pinuno ng sundalo ng pangalan ay si Aman si Aman ay mayroon siyang sakit na kitong at yung kabayaran dito ay kinuha ni Gizi na hindi alam ni Elisha. そしてこのアマンは病気を持っていて皮膚病の病気があったんですけれども、そのギズはこのエリシャに知らない間に彼がその報酬を得ていたんです。 So gumawa si Gizi ng aksyon na hindi alam nito ni Elisha. And then in chapter 4 ay dito na unti-unti nawala, nagkaroon yung sakit ni Aman ay lumipat kay Gizi na propeta at nagkaroon siya ng kitong. そうなんです。そしてこのアマンのその皮膚の病気が今度はそのギズっていう人に移ったわけなんです。 Pagdating po dito sa chapter 5 ay dito na po nagkaroon ng pagbabago ng alalay itong si Elisha. そしてここで変化点です。 Si Elisha ay mayroon siyang 14 great miracles na ginawa niya at hinigitan niya yung ginawa ng kanyang maestro na si Elijah. そしてここでエリシャはその14
chapter 5 o chapter 4 at chapter 5 ay pinagpaplanuhan ng bansang Syria na lusobin yung Israel. そしてシリアがそのイスラエルを侵攻しようというのが5章です。 In chapter 6 ay nalaman ito ng God o ipinalam ng God kay Elijah o kay Elisha yung tangka na paglusob ng bansang Syria sa bansang Israel. そして6章では神様がこのエリシャに対してこの敵が侵攻してくることを伝えるんです。 So, the message ko na gusto ko lang balikan para doon sa hindi nakapag-church no, last Sunday. 先週日曜日に、それが復習でした。 So ngayon, nung nalaman ito ng hari ng Syria, nagalit siya, tinawag niya lahat ng kanyang official para alamin kung sino yung traitor in chapter 6 ng ikalawang hari. そしてこの6章では誰が裏切ったかっていうのを聞かれるんですね。 At lahat ng mga official ng Syrian army ay nagiging tapat sa kanilang hari, pero isang official ang nagtayo at sinasabi niya, si Eliseo na isang propeta ang nagsasabi sa kanyang hari tungkol sa plano nating paglusob sa kanila. そしてそのしもべのエリシャが彼がその私たちのこの試みを伝えているんですということを言うんですね。 So, yung galit ng hari ng Syria, hindi ito natuloy sa kanyang mga tauhan dahil nalaman niya na sa Israel ay may dakilang lingkod ng Diyos. そしてただそこではイスラエルには本当に忠実なしもべがいることが分かった時に Kaya nagplano po sila na hulihin at patayin itong si Elisha kasama yung mga propeta o mga propeta na kanyang alalay. そして彼らはこの本当にこの忠実でこのそういうその人を捕まえて殺してそのエリシャのしもべも含めて殺そうとしたんですね。 Kaya pagdating po dito sa verse 14, ay nagpadala po ng sundalo, karwahe at kabayo yung bansang Syria at kanila pong kinugkob yung city kung saan naroon si Elisha. そこでそのシリアの人たちがこのエリシャがいる町をこの包囲してですね彼を捕まえようとするところなんですね。まさに今の今日の聖書箇所は。 And according to the verse 14, ay nag-travel po sila at nakarating sila doon sa lugar. I think, pag binasa po natin sa chapter, ikalawang hari chapter 4, ay minensyon yung pangalan ng lugar kung saan nandun si Elisha, ay ang lugar na tinatawag nating Gilgal. そしてゲルガルっていうところにエリシャがいるんですけれどもそこにその敵が包囲したんです。 Kung familiar kayo sa paglalakbay ng Israel, every time na lalapit sila, pag lumalabas na from Egypt, dadaan sila ng Gilgal, para mula sila sa Canaan pumunta sila ng Egypt, ay dumandi sila sa Gilgal. So marami mga man of God na dumadaan doon sa pinakapahingahan na yung lugar ng Gilgal. そしてエジプトに出る時も入る時もゲルギアっていうところをある意味経由点として昔の人はよくそこを使っていたんです。 Kaya pag mababasa natin yung Bible, yung lugar ay very important ito sa Bible kung madalas ito ginagamit. Kaya pag tayo nagbabasa, minsan pag pinag-usapan yung lugar, hindi tayo interesado. Pero yung meaning kung bakit lagi sila nasa Gilgal, sapagkat yung lugar ng Gilgal, ang kahulugan nito ay isang lugar na punong-puno ng pagpapala. そして私たちはよく場所とか出てくるとどれもいい場所だから名前だからとか思う時があるんですけれどもただ今回はギルガルという場所は本当にこの祝福の憩いの場所ってことをで覚えておいてください。 So ngayon, babalik tayo dito, kinugkog nila yung lugar na ito na kung saan nandun si Elisha. そしてもう一度敵はこのエリシャが住んでいるところを包囲したということです。 Sabi niya sa verse 14, pagdala, kaya nagpadala siya roon ng maraming kawal, sakay sa mga karwahe at kabayo. Gabi na nang dumating sila roon at kinugkog nila ang lungsod. ここで14節を読むとそこで王は馬と戦車と王軍とそこに送った彼らは夜のうちに来てその町を包囲した。 So wala silang idea tungkol sa problema. そして彼らはエリシャたちが何が起こっているかを全く予想もしていなかった。 Wala silang idea tungkol sa maaaring kapahamakan na darating sa kanila. 本当に急に敵がやってくるなんて思いもしなかった。 Maaaring hindi alam ni Elisha, hindi alam ng tauhan ng katulad ni Elisha, pero alam ng God na pinaglilingkuran ni Elisha yung planong pag-atake at pagpatay kay Elisha. ここでまさに神
もべのエリシャはこのことは本当に予想もしていなかった、想像もしていなかった、準備をしなかった。でも彼が仕えている神様は彼の中で、彼の人生で起こる将来の全てを神様はご存知だったんです。 So isang umaga, nagising yung kanyang tauhan, kanyang alalay. そこでエリシャのしもべが起き上がりま May す。 verse 15. 15節。 Kinabukasan ng umaga, 翌朝起きて lumabas ang katulong ni Eliseo at nakita niya ang maraming kawan, ang mga kabayo at karwahe na papaligid sa lungsod. その町を Sinabi niya, Maestro, paano na tayo? ご主人様どうしたらよいのでしょうかと言った。 So yung pagising nila, yung bumungad sa kanilang malaking problema. 突然起きたら大きな問題がもう目の前にあるわけなんです。 At normal reaction, sabi ko nga, normal reaction pag may problema, dalawa lang, magpanik, mag-worry, at solusyon. 問題が起こったらやはり人間の反応はパニックになるか、そして心配するか、そしてそれで解決しようかということなんですね。 Sabi niya, Maestro, paano na tayo? そしてしもべはご主人様どうしたらよいのでしょうかというわけです。 Minsan pinahintulutan ng Diyos ang problema hindi mula sa Diyos. 神様は問題のソース、神様が問題を作り出す方ではありませんが、時には神様は問題さえも許可してくださるんです。 Pero minsan pinahintulutan ng God ang problema hindi para magtakotin ka, hindi para saktan ka, hindi para mag-alala ka, kundi ipahintulutan ng Diyos yung problema para ipakita sa iyo kung gaano kadakila at makapangyarihan ng Diyos mo. そして本当にどうしようもない問題を神様は時には許可してください。しかしその中でとどまっている方には彼がどれだけ偉大な方であることも証明できるチャンスとなるわけであります。 Hindi mo makita yung power ng God pag smooth yung buhay. とても全てがうまくいって本当にこの絵に描いたような平和な一日な人生だと神様の存在は見えません。 Hindi mo makita yung provision ng God kapag sagawa ang buhay. もう仕事も行ってうまくいってお金も全部あってもう神様が与えてくださっていることなんて思いもしません。 Minsan yung ilog na tutuyo, hindi para patay ng God yung laman ng ilog, kundi ipakita ng Diyos kung gaano kadakila at kapangyarihan ng Diyos. 時には皆さんが頼りにしていた川の水が枯れてしまう。でも神様の御心ではありません。しかし川の水が枯れたとしても神様に別の方法がある。神様には皆さんが想像できない本当に素晴らしい解決策があることをお示ししたい時なんです。 Kung pahintulutan ng God yung problema sa ating buhay, mayroong ipufruit ang God at mayroong ang God ipapatunayan kung gaano siya kadakila at makapangyarihan ng Diyos at kung gaano siya magmahal bilang isang mabuting Diyos. だから時にはこれ問題だな、これ次どうしようかなと思う時こそ神様に期待して神様がこれらを全てまた本当に素晴らしい祝福のチャンス、素晴らしい神様の力を証明できる機会であることを捉えてください。 Ang problema ay may dalawang resulta. 問題には2つの反応があります。 May mga tao at may mga Christian na lumayo sa Diyos dahil sa problema. クリスチャンの中でも問題が起きて神様が遠ざかってしまう方がいます。 Pero maraming Kristiyano ang patuloy naglingkod sa God at lalong namangha sa Diyos sa panahon na may problema. しかし多くのクリスチャンが言っているように問題の時こそ神様にだけより頼んでいく時に本当にその救いを与えてくださる、変えてくださるその神様を経験した方も多くいます。 Sabi nga kanina ni Robinjo, naranasan nila walang trabaho, pero yung God hindi nagpabaya, hindi nagkulang. さっきベニュさんの証にもありましたが仕事がないわけなんです。でも仕事がない中でも神様が与えてくださったことを彼は経験できたんです。 Sa panahon na alanganin ng buhay, sa panahon na may problema ng buhay, doon paprove ng God, doon patutunayan ng Diyos kung gaano sa kadakilang Diyos. そうなんです。皆さんはこの問題の時こそ本当に神様の力を証明できるチャンスでもあるんですね。 Amen, church. 雨ですか？ So, ang problema ay isang stepping stone para mamangha ka kung gaano siya katotoong Diyos sa buhay mo. だからもう一度申し上げますが問題は皆さんを潰すためではなくて神様が問題を許可される時は神様の偉大さをより皆さんに神様が証明できる時でもあるわけなんですね。 Amen, church. So, sabi dito, sa verse 15,
Elijah o ni Elisha, nagulat siya sapagkat nakukukom sila ng maraming kalaman at walang choice, walang option para tumakas sila, aalisan sila o alis sila dahil napaligiran na sila nito. もうここにまさにこの大ピンチ、朝起きたらもう敵が包囲しているんですね。 So, ano dapat gawin? 皆さんだったらどうしますか？ Minsan ang tao, pag may problema tayo, ang una natin naisip agad, sinong taong makakatulong sa atin sa problema? 問題があるときに誰に行こう、誰に助けてもらおうっていうのが人間の一番最初の思いです。 Nung nakita ng tauhan ni Elisha o ng kanyang alalay, wala siya ibang agad pinasok, kundi pumasok sa loob, upang sabihin kay Elisha yung banta ng kaproblema at kapahamakan sa kanyang buhay. そしてしもべはまさに我々と同じ反応でしょう。ああ、ご主人様、どうしたらよいのでしょう。 So, ikalawang puntos natin ng usapan, our God is a powerful God. そしてもう一度、今日のトピックは神様は大いなる力の神様です。 Church, ang God mo ay nakapangyarihang Diyos. で皆さんの仕えている神様は偉大な力のある神様です。 Ang God natin ay hindi kontrolado ng sitwasyon, kundi yung God natin ay may kontrol ng lahat ng sitwasyon. 神様はいろんな我々のいろんな事情や問題で狂いのない、狂わない神様です。そして逆に私たちのいかなる時でもそれらを全て神様によって管理ができるんですね。 Amen. ですか？ So, nung nakita ng alalay ni Elisha, natakot siya. Nagsumbong sa kay Elisha. Tingnan niyo yung verse 15 o verse 16. Yung response ni Elisha o ni Eliseo, sinabi ni Eliseo, huwag ka matakot, pagkat marami tayo kaysa kanila. するとその怖がる部下に対して、しもべに対してエリシャは恐れるな、私たちと共にいる者は彼らと共にいる者よりも多いのだからと言いました。 So sa halip na sasabihin ni Elisha sa kanyang alalay, ano dapat gawin? Sige, ganito tayo. Pero lagi sinabi kaagad ni Elisha sa kanya, huwag ka matakot. あ、そうなんだ、じゃあどうしようってパニクるんではなくて、エリシャの反応を皆さん注目してください。恐れるなと。 Bakit church una kaagad minention sa Bible? Huwag matakot. Dahil sa takot, marami ang napawala sa Diyos at nanghihila, panampalataya sa God. そうなんですよ。実は問題があるとき、サタンが、敵が本当にこのアタックしてきたとき、人間はすぐに恐れるものなんですね。 Ang takot ang number 1 na kalaban ng ating pananampalataya sa God. そして実は本当に恐れて教会を離れた方もいるんですね。 Kaya nga, ang takot kapag umiral sa buhay ng tao, pag ang takot pumasok sa isang tao, ang tao pwede nito kumbaga parang ipaparalyze yung isipan natin regarding sa ating panampalataya sa God dahil sa takot na ito. At ang takot ay nagbibigay sa atin at nagkukos pa ito ng mas maraming problema sa ating katawan. そうなんですね。実は問題があって、問題によって自分が萎縮しちゃって怖がってもう体も精神的にも全ての解決策も見出せない自分に陥るんですね。 So nung nakita ni Elisha yung kanyang alalay na takot, sabi niya kagad, huwag ka matakot! だからまずはその恐れているしもべに対してまずは恐れるなと。 Alam niyo, maganda dito yung sinasabi niya banda huli. Pagkat mas marami tayo sa kanila. So, sino kanila minensyon ni Elisha? Yung kanyang tinutukoy ni Elisha, doon sa kanyang tauhan, walang iba kundi yung mga sundalo na nakapaligid sa kanila. そして彼は確信しているんですね。私たちと共にいる者は彼らよりも多いのだからと。 So, ginala ng tao, yung alalay ni Elisha, maaaring iginala niya ang kanyang paningin para titingnan yung sinasabi ni Elisha, pero hindi niya nakita yung nakita ni Elisha. そしてきっとしもべはこうクエスチョンマークであれちょっと周りを見てもいやこれはもう数が多いぞと思ったわけなんですね。 May nakita si Elisha na hindi nakakita ng alalay ni Elisha. そしてここではエリシャには見えてでもそのしもべには見えないものが確実にあったわけなんです。
May dalawang klaseng approach na isang Kristyano pag dumating ang problema. 問題があるときにクリスチャンのまたアプローチというのがありますが、 Positive and negative approach. ポジティブ、そしてネガティブ。 Pag puro negatibo ang tingin mo sa problema, ito yung nagpapalubog sa ating pananampalataya sa Diyos. 問題に対してすごくネガティブなアプローチで皆さんがそれに対して本当に捉えると自分はどんどんもう敵のその本当に罠のそのままですね。 Si Elisha, nakita niya yung God niya ay hindi nagbabagong God. Kaya sabi niya sa kanyang tauhan o kanyang alalay, huwag ka matakot dahil ang nakikita ko, mas marami tayo kaysa kanila. So maaaring sasabihin nitong alalay ni Elisha, niluloko ba ako nito? Saan ang sinasabi nito na mas marami kayo kami lang dito o ilang tao lang dito at wala kaming laban dito? そしてエリシャがそれよりの私は多いのだからと言うんですけれども、でもしもべからしたらもうありえないでしょう、こうパッと見たらすぐ分かるでしょう、明らかでしょうっていう思ったに違いありません。 So dito makita natin, ang lalaking ito ay hindi siya literal na bulag. Amen? ね、 Hindi siya literal na bulag. この人は盲目ではありません。本当の意味で説明しているしもべではありませんよ、もちろん。 Pero pagdating sa spiritual eyes niya, maaaring hindi niya nakikita yung kadakilaan ng Diyos kung sino siya. でも実は信仰の目があるんですね。この信仰の目が目というのは、その神様の目から神様の観点から神様の角度から見たこの状況を見ることができない信仰の目っていうのも実にあるんです。 So nagkaroon tayo sa tawag na spiritual na pagiging blind niya o pagiging bulag. Alamin natin siguro pag bulag ang pinag-usapan. Ang bulag, wala kami nakikita, tama? Siyempre naman, bulag ka nga eh. Tama? 盲目だったら何も見えませんよね。 Alam niyo kung ano ang panlaban ng isang taong bulag, kung ano ang mas malakas sa kanila? 実は盲目だと何が強いですか？ Ano yung malakas? Pakiramdam. Sabi ko yung pakiramdam. Ang bulag umaasa sa pakiramdam. よく言われているのが、盲目な人こそすごく敏感であるってことをよく言われますよね。 Amen? Ang bulag umaasa sa kanyang pakiramdam. Kaya nga hawakan niya yung pera, kaya nga pwede mo lokohin eh. Dati may bulag kami na kapitbahay. Pag bumibili ako ng tinapay niya noon o kindi, ang ibinibigay ko sa kanya na pera ay hindi na yung natatanggap na pera. So, kung naalala nyo na yung mga, kumbaga yung mga piece out na pera noon sa Pilipinas, ibibigay ko sa kanya. Kasi hindi niya naman makita eh. So, tatanungin niya, magkano to? Sabi ko sa kasi malaki, sabi ko, piso yan. So, marami. So, hawakan niya, tapos kakapain. Tapos bibigyan niya ako. So, tuwang-tuwa ako kasi naloko ko yung bulag. 実はルイ牧師は近所に盲目な方がいるみたいですけど、いたわけですけど、その時にお店があって、なんかこうなんていうかこう、騙してというか、彼がその偽札を使えない札を払っていったら、その盲目の方は触ったんですけれども、それでもその私があげた使えない札を受け入れたんですね。 Dahil ko hindi pa ako Christian noon. でももう一度言います、まだクリスチャンではなくて、私はまだ悪い神様から離れていた時の話ですよと。 Kinabukasan bumalik ako ulit, gumawa ko ng, alam niyo yung tingga, yung nilagay sa yero sa bubong, para magiging hindi lilipad yung, pag malakas yung ulan o hangin, hindi sa basa mabunot, no? So may tingga. Tingga. Alam niyo yung tingga na yung tingga dyan? Samari?じゃあそれまで前昔ルイ牧師は屋根とかが上にこのフィリピンでは屋根が風で飛ばされないために鉛の目安みたいなものを作ったんですね。 Kumbaga para isang washer, no? Na nakarelax sa sasakyan. ワッシャーみたいな感じで固定をするものですね。 So alam niyo yung balat ng candy na parang... Ang gagawin ko niyan, ilalagay ko niyan, i-imprenta ko yung piso, tapos ilagay ko na gano'n. So, pag tinanggal mo yung pera, maiwan yung nakabakat doon sa aluminum, yung mukha ng pera, ng piso. So, ilalagay ko sa doon, tapos ibinta ko sa kanya uli.
そして私は本当にこの悪賢かったですけれども、その肩を使ってその当時のフィリピンのお金の肩を浮き彫りに乗せてですね、そういうふうにして押し込んで、その肩にはめてお金のような、偽物のお金を作ったわけなんですね。So bigyan ako ng pagkain tapos may sukli ka pa. ね、そしてその偽物で自分で作った手作りのそのコインで、なんと彼は受け入れて、そしてお釣りもくれたんですね。Pangatlo, sabi ko sa kanya, kasi pangalan ng matanda na yon, si Ines. イネスさんなんですけれども、イネスさんに3回目。 Siguro nakita ng mga anak, sabi niya 2 beses ka na niloko. Alam niya yung boses ko. Pagbalik ko pangatlo, sabi sa kanya, mamatay ka na. そしても息子が騙されたことが分かったので、3回も私がまた騙そうとすると、もうお前は死ねよと言われたわけなんですが、 So hindi na ako bumalik kasi nabisto niya ako eh. もう戻らなかったんですけれども、それからは、 Yun yung bulag. そういうことで盲目ですよね。 Nakadepende siya sa pakiramdam. もちろん自分のもちろん敏感なんだけれども、自分の全ては見えないために自分の、自己の本当に自分の経験、自分のその感覚でしかものを判断できないんです。 Pangalawa sa bulag, umaasa lang siya sa naririnig niya. 2つ目はその聴力にしか頼れません。 Kahit napintuhan mo yun ng bulag, nasabi mo ang ganda pero ang pangit, maniwala yun maganda. たとえね、もうあまりこの可愛くない人でも、いや、あの子は可愛いって言ったら、彼はもうそれしか信じないんで、可愛いだろうなと想像してあります。 Kaya nalala ko yung mensahe ni Pastor Gideon ng Sunday, no? Na ito sabi niya, bago mo alisin, sabi niya yung puwing, tingnan mo muna yung sayo, gatroso eh. So may kaibigan ako kasi niyan, pagbuhin ko na lang yung kanyang pagka. Niloloko niya, pag may matita siya, ng ganitong tao niloloko niya. Tapos pag nag-aalis ka niya, hahabulin siya, pagpapakilala siya na hindi sila magkaiba. So, okay sa namin. そして、手がずっとユニフォームパスター、パパ。 So yun siya, kaya nung hinahabol siya, biglang magpakilala siya, sasabihin niya, hindi tayo magkatalo, parehas tayo. ある私の知り合いの人なんですけれども、この間健太先生のメッセージでもあるように、人のそのいろんなその目のその誇りを取るのに、治療を取るのに自分の目の範囲がわからないのかという話がありましたが、私もあるその人の中でその悪い人に対してその人が捕まったらですね、いや俺たち同じだよ、同類だよというわけなんですね。 So parang pinabuhugutan ng lakas o ng pag-asa ng isang bulag maliban sa pakiramdam yung kanyang pakinig. だから同類だからというふうに言い訳をしたり、その盲目は聴力だけに自分たちはそこにしたかなを頼りにするんですね。 Kaya kung ano lang yung naririnig niya, yun yung paniniwala niya. Kaya kwentuhan mo siya, kahit na magpangit, sasabi mo sa kanya maganda, maniwala yan. Kahit na pangit, sasabi mo maganda, maganda, sasabi mo sa kanya pangit, maniwala yan. Kasi hindi niya nakita kung pangit o maganda. 彼は見えないから、あなたが言った通りにしかそれを信じないわけなんです。 Sorry ha. Kasi nung teenager ako, barong-balo talaga ako eh. Mayroon kaming kasamahan talaga na may diferensya siya. So malabo yung mata niya, hindi na talaga sa malabo, kundi dalawa yung banlag. Duling, no? Duling siya. そして私の知り合いの中で相手のこの視力がおかしい人がいたんですね。 So, pupunta kami ng sayawan at dadaan kami sa mga may sapa. Alam niyo na mga pag mahilig sa pagsasayawan, lalo sa Lorna. その時は当時はダンスパーティーがあったんですけど、ローナさんはそこによく行ってましたけれども。 So, siyempre gabi kasi talahiban, minsan dadaan ka sa mga damuhan o mga pugunan, dahil mo lang. Ang ginagawa ko pag may sapa niya at may hawakan, umauna ako niyan sa mga katropa ko, lalo na kasama namin yung isa namin kasama dati na banlag siya. Dudumi ako, tapos yung dumi, hawakan ko yan, tapos gaganon ko sa tali. そして私はそうですね、もうルイ牧師がクリスチャンではなかった時の話ですけれども、やはりロープがあって、自分の弁をそのロープにわざとこうなすりつけて言ってたわけなんですね。Siyempre,
Ang uso nung panahon na yon, ng mga teenager kami, di ba manusyado yan. May pabango na, pero siyempre hindi mo naman makakabili ng pabango. Kaya ginagawa ng mga katropa ko doon, shampoo na lang. Ilagay sa tubig, tapos i-spray yan. Tapos yung, sa halip na dyan lang ilagay, pamada. Alam mo yung pamada, no? Gago mo na Robby there. そして当時、田舎ですからお金もなかったので、このように今度はその、シャンプーもその香水が買えませんから、彼らの香水は、我々の香水は当時はシャンプーをこのスプレーに入れて、香水代わりにしていて、ポマドを使ったんですね。So, ito na pipila na, dadaan na doon kasi tatawid kami. Minsan malilit na ilog kayo sa mga kumbaga kahoy na tulay-tulay. So, paghawak niyan, mamaya ko, siyempre, ang baho naman. So, una yung ihahawak na kamay, yung nakahawak sa handle o sa hawakan. Ang baho naman. So, hindi yan ha. Ano na dito na. So, yun yung life na parang, pag naalala ko, sabi ko, salbahe ko. Kaya, そうなんです。それでやっぱりそのね、ハンドルを持っていったら、ね、ローブを触った人も、なんか臭いぞって言って、私はそれがもうおかしくて言ったんですけれども、今思うと本当に非常に悪いことを私は平気でしていたんだなっていうのを、今思い返すと非常に悪かったなっていうのを今は思うんです。 baka hindi ko alam, baka silang labi, sinabihan nila ako mamatay ka na eh. だからきっともその人は私を早く死んでほしいって今思ったことがたくさんいたかもしれませんね、本当に。 Kasi ultimo nanay ko. 自分のお母さんでさえもそれを願っていたですからね。 So yung lalaking ito, hindi sa literal na bulag. そしてここでこの男の人は本当の意味で盲目ではなかった。 Pero, nakikita ni Elisha, hindi niya nakikita. でもまさにエリシャには見えていて、でも彼このしもべには見えていなかった。 Kaya sabi ni Elisha sa kanya, huwag ka matakot, mas marami tayo kaysa kanila. 恐れるな、私ともにいる者は彼ともにいる者よりも多いのだからと。 Siguro pwedeng mag-react yung lalaki o yung alala ni Elisha sasabihin, nasiraan na ng bait si Elisha dahil sasabihin niya na mas marami kami, gayon wala kami nakita kahit isa. 一人も見えないのに何を言っているのかと。 Minsan may nag-church noon no, sa Iwata. Unang kita namin, sabi ko sa kanya parang iba siya yung taong ito. Tapos pag nagpakilala siya sa akin nung nagpakilala, ito siya, pero pag sa mga kapatiran, ito yung pakilala niya. ある人が私の岩田の礼拝の教会に来た人がいるんですけれども、私に自己紹介するときと別の方に自己紹介するときに違う自分を言うんですね。 I think nakadalawang church siya sa Iwata at dito isa o dalawa. ここにも岩田にも1回か2回は来たことがある方なんですけど、 So, may mga bagay po na sabi ko bakit parang iba yung aking nakikita o naramdaman sa taong ito. 私は何かおかしい、何かこうすっきりしないなこの人っていうのを思ったんです、実は心の中で。 Pinipinto ko sa asawa ko, sa anak ko, すぐにも子供にも話をしました。 chine-check ko yung buhay ko, sabi ko baka may problema, hindi siya o hindi sila kasi I think pangatlo na sila eh. 私が問題なのかな、こんなことをなんかこうしっくりしないのは自分の問題であるのかと、神様とこう自分も悩みました。 Yung una, ay nireveal ng God yun dahil lahat ng mga kapatiran noon sa Iwata noon ay talagang binabahay-bahay nila para dalhin sa loob ng sasakyan para aralan. そしてなんと本当に2回目に来た時には私はもうちょっと違うニュースを誰からか聞いてたんですけども、なんと岩田の人たちの一人一人の家に行って自分たちの、その宗派に入るようにと車でその個人伝道っていうかしていたんですね。 Kung hindi ako nagkamali, pati si Brother Peter, dinahalaw niya eh. 確かピーターさんの家にも行ったのを覚えてますね。 So, gumawa pa rin ang gandang paraan, tapos yung huli, naikwento ko rin na ganun ang ganito. Tapos ano ko rin kay Sister na 3 weeks ago may tumawag sa akin. そして3週間前にある人から電話がありました。 At ang sabi niya sa akin, Pastor, naguguluhan po ako. 私は今当惑してますと。 So sabi ko, bakit? Sabi niya kasi, pinipilit po ako ng taong ito na dumalo sa church nila.
でこの人が私のことを誘うんですね、自分の教会にと。Tinuturuan niya po ako ng ganitong doktrina, ganito, para daw magiging makalaya ko, maging masaya. Parang yan ang explanation niya. で私にこれをしなければあなたは幸せになれない、これが、あれな法則なんだと、そういう、教えをしてきたんですと。 So, sa madaling sabi, hindi ko na bigyan ng marami pang kwento. Dumating sa panahon na sinabi ko sa kanya, yung sinasabi niya, nasa Bible yan, pero tinitwist niya para mapaniwala ka doon sa gusto ng kanilang katuruan. 本当に聖書に書いてあることをうまく引用してですね、間違った、異端の教えだったんですね。 Tapos sinabi niya sa akin, Pastor, totoo po kasi tumawag din po ako sa pastor namin sa Pilipinas at parehas po kayo ng paniniwala o pananaw. 実は私すごく困っていて、フィリピンの教会にも牧師に聞いたら、あなたの同じことを言っていましたと。 Si Elisha nakita niya yung favor ng God, yung tulong ng God, pero yung kanyang alalay, hindi niya nakikita ito kung anong mayroon. まさにここではエリシャにははっきり見えることがしもべでは見えない。 Kapag may problema ka, bruhan mo, anong una mo ipagpipray? ハーモンさん、問題があったら何をまずお祈りしますか？ Solusyon ng problema. Alisin yung problema. Tama? 解決方法ですね。 So dito nagpipray kapag may problema na, Lord, pakibayin mo ako na mapaglabanan ko yung problema. So Jiray. Jiray yung second na. Araw-araw nagpipray. Gano'n ang problema. Paano kung may problema? Mas more on prayer talaga. Okay. So, ngayon, ano dun sa prayer mo sa problema? Ano yung pag-pray mo dun sa problema? Solusyon talaga. やっぱり方法ですね。彼女、ジェライさんどうですか？問題があったら、いや、お祈りをしてますけれども、どんなお祈りをしますか？この問題の解決をお祈りしますと。 Ibang klase din pa yung ni Elisha, no? Nung lumapit yung kanyang alalay, dahil nakita niya yung maraming problema, tingnan niyo yung prayer niya, verse 17. At sa inyo na langit, Yahweh! Alisin mo yung problema? No? Ibukas mo yung kanyang mata. でも皆さん、ハーモンさんもジェライさんもさっきの例えで聞きましたが、彼らは彼女の問題を解決してくださいということに対して、エリシャはここで何て言ってみると、エリシャは祈って主に願った。どうぞ彼の目を開いて見えるようにしてください。 Pwede naman sabihin na, Lord, yung mga sundalo na yan, alisin niyo sila. O kaya, Lord, lahat ng mga sundalo na yan, ay padala mo sila ng kidlat para alisin sila. Pero ito yung prayer ni Elisha. Pinagpipray niya, hindi yung kanyang mga kalaban na mga taga-Syria. Ang pinagpipray niya, yung kanyang alalay. Sabi niya, Lord, ibukas mo yung kanyang mata. わかりますか、この違い。皆さんは敵を見て、あの敵が脅されますように、流されますように、今雷が鳴って死にませんとか、相手を追放するようなお祈りをしますが、エリシャはそうではなくて、その弱っている、信仰が弱っているしもべに対して、彼が見えるようにしてくださいとお祈りしたんですね。 Amen? Pwede alisin, pwede mamatay, pwede mawala. Pero sabi ni Elisha, Lord, ibukas mo kanyang paningin. Why, church? Dahil gusto ni Elisha kung ano ang nakikita niya sa God at kung gaano kadakila ang God, kung gaano kakapangyarihan ang God, gusto niya makita ng alalay niya. 実はこれはとても簡単です。その恐れているしもべは神様の存在を小さくして敵を見ていました。でもエリシャはしっかりと固く信仰に立って偉大なる神様がついておられることを確信していたがゆえに、彼は強く信仰に立って、そしてしもべに対しても、なんでこんなに心配している、本当にかわいそうだという思いぐらいのその思いで、神様、彼に目を開いてくださいというわけなんです。 Kanina nag-uusap kami ng aking anak. Nag-usap-usap ka, nagkwentuhan kami apat. 先ほど家族でこの会話をしていたんですが、 Nagbibigay kami ng mga word of encouragement sa kanya. そして励ましの言葉を話し合っていて、 Tapos sabi ko sa kanya, Kuya, ikaw naman ang magsalita.
そして一人ずつ励ましの言葉をお互い言うんですけれども、じゃあ次、中でどうぞと。 Sabi niya, naranasan ko pa na nagiging 50-50 yung buhay ko. At ang hirap ng buhay ko. だから私は前は本当にもう半分もう死ぬかのような思いをしてきて大変なことをしたことがあります。 Pero sabi niya, hindi ko akalain na aabot ako ngayong taon. そしてその時にまた今このように生きていけることも感謝しています。 Tapos ang dami niya kwento. そしてたくさんの話をして、 Tapos sabi niya, mayroon akong desire na isang bagay na gusto kong makabili nito pero wala akong trabaho kasi nag-aaral ako. そして彼は突然欲しいものがあるんだ。でも今まだ勉強中だし。 Pero sabi niya, hindi ko in-expect yun. Kasi alam ko wala ako kahit na ganito, wala akong arubaito. Pero sabi niya, namangha ako sapagkat yung gusto kong bagay na ito, binigay ng God sa akin sa pamagitan ninyo. そして私は正直本当に前からもうずっと欲しいと思っていたものもまさかもらえる。そしてその両親を通じていただけたことは夢にも思ってなかったんですよと。 So isang bagay ang gusto natin makita dito, church, na sometimes na ina-allow ng God yung problem, hindi para saktan ka, hindi para i-down ka niya, kundi mayroon siyang gustong i-prove sa'yo na siya yung God na makapangyarihang God, na kaya niyang i-provide, kaya niya ipagkaloob, yung imposibleng bagay na nasa isip mo, kaya niya gawin sapagkat walang imposible sa Kanya at hindi mahirap sa Kanya. そうなんですね。だから今日は本当に皆さんが問題を経験したとしても、皆さんがこの問題を見るんではなくて、本当にこの偉大な神様は変わらない、この偉大な神様といる限り、この問題は必ず益となることを信じることができるんですね。 Tuwang-tuwa siya na nagkukwento. Sabi niya, pa, gustong-gusto kong bagay na ito. Tuwang-tuwa ako sa bagay na ito na binigay ng God at binigay ninyo sa amin, Ma. そしてまだ私がこれをもらえると思ってなかった、もらえると思ってなかった、今でも感激をしているんですと彼が言ってたんですね。Amen, church? So dito si Elisha, sa halip na alisin niya, ipagpe-pray niya, na alisin ng God yung problema, alisin ng God yung mga sundalo, yung prayer ni Elisha ito, Lord, ibukas mo yung kanyang paningin, yung reason kung bakit gano'n yung prayer ni Elisha, gusto ipakita ni Elisha sa kanyang alalay na yung nakikita niya at hindi nakikita ng alalay niya ay makikita niya. そしてここでは本当にエリシャはその本当にしもべに対してどうぞ彼の目を開いて見えるようにしてくださいと本当にそういう希望があったんですね。 Hindi niya naintindihan yung sinasabi ni Elisha in verse 16, na sabi ni Elisha sa kanya, mas marami tayo sa kanila kasi hindi niya nakikita. Pagdating sa verse 17, ang prayer ni Elisha, Lord, i-open mo yung kanyang mata, ibukas mo yung kanyang paningin. そして16節では何も見えていなかったもうしもべが17節では変わるんですね。 Tuloy ko na basahin. Dininig niya ang kanyang dalangin at nakita ng katulong ni Eliseo na ang bundok punong-puno ng kabayo at karwahing apoy na nakapaligid sa kanila. そしてここで主がその若い者の目を開かれたので彼が見るとなんと火の馬と戦車がエリシャを取り巻いて山に満ちていた。 Maring verse 16, tumatawa siya at parang sinasabi niya, niloloko ako ni Elisha. Pero matapos na ipagpipray verse 17, nakita niya yung hindi niya nakita. ここでは何を言ってんだこのエリシャはと思っていたしもべだったのは16節でもエリシャに祈ってもらって主がそれを答えてくださった時には彼は目が開かれたんです。 Kung noon na nakita niya yung mga kalaban na nakapaligid sa kanila ni Elisha, nung matapos na buksan na kanya spiritual eyes, ipinakita ng God sa kanya na yung power ng God at yung mga alalay ng God nasa likod ng problema. ここで信仰の目が開かれた時にはこの問題があってもその問題の解決策であることがもうすでに準備されてきたことが分かったんです。 At ang matindi pa dito, kung ang kalaban ng mga taga-Syria, nakita niya mga karwahe, sa likod ng mga kalaban, nakita niya ang karwahe ng apoy. ここでは相手は馬と戦車なんですけれどもそしてその裏にあるのは自分たちを守るのは火の馬と戦車なんですね。 Church, huwag mong tingnan yung problema na magpapadown sa'yo.
tingnan mo yung problema na may solution sa likod nito. May God na makapangyarihang Diyos, nagagawa at aayos ng lahat ng problema kinakaharap mo. だから皆さんは問題を見るんではないですね。面倒は問題を見たらやられちゃいますよ。ではなくて、問題の上にも神様の大きな力に皆さんちゃんとそこを見ることが大事なんですね。Nag-apply kami ng permanent visa. 我々は、永住のビザを申請しました。 So, matapos namin yung pinasa, and then, naikwento na ko na rin kay Sir Naomi. Sumunod nun, makalipas isang linggo, may additional requirements na kailangan. そして申請をしたわけなんですけれども、追加の書類をくださいというんですね。 So, kailangan namin mag-produce ng certificate na patunay na yung anak ko si Sakari nag-aaral sa Pilipinas at si Zoe. So, kasi kailangan kung hindi, ay babayaran namin yung pension na papabayaran sa kanya. Kasi pagpasok ng 20 years old dito sa Japan, ay papasok yung bayaran kagad. Matik yun. So, pinadalan siya kagad na dapat bayaran niya monthly. Ito sa Sakari. So, may ginamit ang God para matulungan kami nito at pinuntahan namin doon. So, sabi niya na i-produce nyo yung certificate nito na patunay na yung anak nyo nag-aaral. So, binalagit namin at napadala namin ito. And then, ang response nila, so wala kayong babayaran. そしてなんとその20歳になったザカリがやっぱり国民年金にどうしても国の規則で決まっていて、なんとそれを払わないともうちょっともう何もできないと言われて、でいろんな手続きをして助けてもらって、でなんと入管がまだ求めている書類を無事に一応投資することができました。 So, akala ko tapos na. そして支払いもしなくてもいいんですね。そして私はやれやれと一回思ったわけなんですが、 Makalipas isang linggo, another 2 weeks uli, may dumating uli na hagaki mula sa immigration, Nagoya. また名古屋の入管からまた別のハガキが来たんですね。 At kailangan kong magbigay ng aking binabayaran sa insurance o pension. Tama ba, no? So, kailangan kong maghanap o magpapakita ng certificate na mayroon akong pension doon na binabayaran. So, sa madaling sabi, dahil wala naman akong pension talaga, wala kaming kukuminhoken. So, siya kayoken. Ang ginawa ko, kumbaga parang in-ignore ko na lang, sabi ko sa mga anak ko, ipasa nyo na lang sa inyo, di bali kayo makapasa, 3, kahit ako hindi. Sagot na anak ko, bayani naman. で実は私はその前の雇用主の時に、年金を払っていなくて、今でも払ってないんですね。でやっぱりいきなりその入管から別の書類で、年金を払っている証明書をくださいとか言われたんですけど、私はもう払ってなかったので、とりあえず子供たちと、妻だけは払ってるので、じゃあそこで皆さんの書類だけ出して、私はもう私の方出さなくてもいいと言ったわけなんですね。 So, yung deadline ng pag-submit ko nito ay nag-lapse na kami doon. So, iniisip ko na siyempre, wala na, hindi na ako papansinin noon kasi, bahala, ang importante sila, nakapasok na ako kahit wala. So, hindi ko na pinansin dahil sabi ko, hindi na, sabi na anak ko, huwag ko na ipasa yan pa kasi tapos na yung deadline, no? So, hindi na pwede ihabol dahil hanggang dyan ka na lang. So, nakarang araw uli, pinadalan ako uli. Sabi sa akin doon sa sulat niya, ito yung immigration ng Nagoya, kailangan mong magbigay ka doon ng dahilan bakit wala ka nito. Bibigyan ka namin ulit ng panibagong 3 pagkakataon na isubmit mo ito. So, gumawa na kami ng reason ito. Sabi mo na hindi ka, wala akong tension kasi pogi ako. Hindi yun usapan yun. Sabi ko ganito, tapos gantay ko yung kay siya, tapos wala. So, yun na. Sabi ko bahala ng gan. Kaya sabi ko, Lord, bakit parang dati nung nag-apply kami, pag-apply, sumundaling ko nakalagay doon kagad, denied. Ngayon, 3 beses na po kami pinadalhan na unigay parang ipasa niyo kahit anong reason. So, ako, kung anong loobin ng Diyos, basta ako naniniwala ako na titira pa rin ako sa Japan. Okay, で前まではその1回目の入管の申請でもうすぐにもう却下出てたんですけど、今回は自分が2回目のその催促状で自分のその年金証明書を出せなくて、実はまた3回目
催促状が来たわけなんですけど、ただ出せないもの出せないので書類書だけは書いて送ったんですけれども、あとはもう全て神様にお委ねしています。 So nakita ni Elisha, sinabi ni Elisha, buksan mo kanya mata, binuksan ng God, at nakita ng katulong ni Elisha o alalay ni Elisha kung gaano kadakila yung God. そして本題に戻しますが、ここでエリシャのしもべがお祈りの後にちゃんともう見えたわけなんですね、神様の偉大さを。 So church, gaano man kabigat ang problema, tingnan mo na may God na magbibigay ng solusyon sa problema. だから皆さんどうかどんなに問題が苦しくてもそれよりも偉大な神様がいらっしゃることを決して忘れないでください。 Huwag mo tingnan yung laki ng problema, ang titingnan mo yung makapangyarihang God na may control ng problema. 問題を見るではなくて、その問題を管理できる神様を見てください。 So sabi dito, hindi ko na-explain, no? Kasi napaka-importante yung paningin sa tao. So hindi ko na mabasahin yan at hindi ko na-explain para wala na tayong pangatlo, walang mahirap sa God. そして神様には不可能はありません。 So, wala imposible sa God. Okay, church? So, tingnan niyo sabi dito sa verse 18. Nang salakay sila ng mga taga-Syria, nanalangin sa Eliseo, Yahweh, isinasama kong bulagin mo sila. Ito na yung prayer niya. Una, sabi niya sa katulong niya, ibukas mo yung mata niya para makita niya yung power mo. So, nung akma na nusundin sila, umuli nagpe-pray si Elisha at sinabi, Lord, bulagin mo sila. そしてこの18節ではこのエリシャはこの相手に対して神様にお祈りするんですね。どうぞこの民を打って盲目にしてくださいと。 Sabi ko nga, talagang gracious talaga si Elisha, no? Pwede niya ba sabi niya patayin eh. Pero gusto niya talagang mabulag eh. 殺せではなくて、優しいですね、エリシャ。盲目ってことを言ったんですね。 So, tingnan niyo yung nangyari. At nabulag ang mga taga-Syria. そしてそこで主はエリシャの言葉の通り彼らを打って盲目にされた。 Church, may mahirap pa sa God? 神様には不可能はありますか？ Pwede mo specific mention kung ano yung problema. Problema, in the name of Jesus, I command you to stop now. Why? Kasi wala mahirap sa Diyos. 問題に対しても本当に神様のイエス・キリストの皆によって皆さんが信仰を持ってお祈るとき、神様は神様には不可能なことはないんです。 So, yung pinag-pray yan na mabulag, nabulag yung mga taga-Syria. In verse 22, tumalun tayo. 22節聞きましょう。 Okay, sorry. Kasi pag binasa mo natin yan sa verse 18, pagdating niya po sa verse 19, malupit yung ginawa niya. No, sabi ni Elisha dyan, siyempre bulag na. Sabi niya, uy, dito yung daan. Niyaya niya pa, kasi bulag na yung mga sundalo. So pinuntahan ni Elisha, sinabi niya doon sa mga sundalo, ito yung daan. So basahin niyo na lang mula verse 19 hanggang sa verse 22 na yan. So inakay niya ni Elisha yung mga sundalo ito. そしてこの19節、その盲目になった彼らに対してエリシャはこちらの道でもない、あちらの道でもない、私についてきなさい、あなた方の探している人のところへ連れて行ってやろうと。 So, balikan natin mamaya ito yung sinasabi ng Hukon, no? Ito yung kay Gideon, na, kasi babalikan natin yung muna yung sinasabi ng God, o ni Elisha sa kay Yahweh, Lord, bulagin yung mga mata ng Syria. So, nabulag ang mga mata ng mga taga-Syria. So, kukunin ko itong verse na ito sa life ni Gideon. Nung time na yan, na nakapag-ikot si Gideon, mula sa 10,000, ay nakapili siya ng 300 bandarigma. これギディオンの時の話ですけれども、彼は300人の弟子っていうか軍人を集めたんですね。 According to sa aklat ng Judge na Hukom chapter 7 verse 22, wala silang ginawa kundi ang tumugtog na nakinig lang, sabi dito, at patuloy silang pag-ihip ng tamburin, ang 300, at pinaglalaban-laban ni Yahweh yung mga kalaban. So sila mismo nag-aaway para nangyari sa Wall of Jericho. Wala silang ginawang pwersa, wala silang ginawang power, pero ang gagawa ng power sila ang pinagkakagulo ng Diyos, o pinaggugulo ng Diyos. そしてここでは実際にその300人のギディオ
ションの弟子たちは何の努力もせずにシンバルを叩いているだけなんですけれども、それで神様は彼らを果たしてたんです。それでも So sabi ni Elisha, bulagin mo, nabulag. Look at the verse 19. そしてもう一度戻りますけれども、盲目にさせなさい、盲目にしてくださいと言って、この敵は盲目になりました。 Sabi niya, sinabi niya sa mga ito, hindi dirito ang daan. こっちでもないと道は。 At sabi niya, hindi ito ang lungsod. At sumunod kayo sa akin at ituturo ko sa inyo. At dinala niya sila sa Samaria. So sabi ni Elisha, hindi ito yung daan. Tapos, hindi ito yung lungsod na lulusubin nyo. Ngayon, ginawa ni Elisha, dinala niya ito sa lugar ng Samaria. そしてサマリアに敵を連れて行ったわけなんですね。 Verse 20, pagdating doon, nanalangin ulit si Eliseo, Yahweh, panauliin mo ka ng paningin. 彼らがサマリアに着くとエリシャは言った、主よ、子供たちの目を開いて見えるようにしてください。 Mayroon ko sa God Church, この一瞬一瞬神様は奇跡をするわけなんですよ。 tingnan nangyari. Pinanahuli ni Yahweh ang paningin ng mga taga-Syria at nagulat sila na makita nasa Samaria. そして主が彼らの目を開かれたので、彼らが見ると、なんと彼らはサマリアの真ん中に来ていた。 Ngayon, kung binasa niyo yung sunod yan, gusto silang papatayin at ipapatay lahat. Pero anong sagot nito ni Elisha? Huwag niyo silang patayin, pakainin niyo sila. At pabalikin niyo sila sa kanabas. そして Church, 引き続き読みますと、なんと他の人たちはその敵たちを殺しようと思って撃とうともするわけなんですけれども、この22節を読みますと、エリシャはそれではなく彼らにパンと水をあてがい飲み食いさせてから彼らの復讐のもとに行かせなさいと。 ano mang problema, lagi natin ilagay sa isipan natin na ang God natin ay makapangyarihang Diyos. Pangalawa, ang Diyos natin ay walang mahirap at walang imposible para sa Kanya. 説明、まずは神様が偉大な神様であること、そして2つ目は神様に不可能がない神様なんですね。 So nung nakita ito ng mga taga-Samaria, inakay sila ni Elisha papunta sa ibang lugar, sa ibang bayan. At nung nakita nila ito, nagulat sila, sabi ni Elisha, Lord, ibukas mo muli ang kanilang mga paningin. At nakita nila na wala sila sa lungsod na dapat na lusubin, kundi na sa ibang lugar sila. 自分たちがサマリアに来ていたことでびっくりしたんですね。 At pag binasa niyo yan, kayo na lang magbasa sa bahay ninyo, gusto niyo na ipapatay, pero sila Elisha, pinagbawalan niyo, huwag patay, pakainin sila, at hayaan sila makamatay. Church, lagi natin tandaan, maaaring hindi mo nakita ang solusyon ng problema, pero may God tayo na mag-aayos ng bigat ng problema. Dahil may God tayo makapangyarihang Diyos. May God tayo na walang mahirap at hindi imposible sa Kanya lahat ng bagay. Nung sinabi ni Elisha, idilat mo mata ng aking alalay na dilat. Nung sinabi ni Elisha, bulagin mo sila na bulag. At nung inakay na sila ng God o ni Elisha, sabi ni Elisha sa kanila, Lord, idilat mo muli ang kalaban o mata ng aking kalaban. At nadilat ito na. Why? Because ang God walang mahirap. At wala imposible sa Kanya. Ano man problema natin, ano man kailangan natin, bigay mo sa God. Bigay mo sa Kanya. Magagawa niya ang hindi mo kayang gawin. Yung imposible sa iyo, hindi imposible sa Kanya. Yung mahirap sa iyo, hindi mahirap sa Kanya. At mag-i-enjoy ka kung gaano ka nakila at makapangyarihan ng God na nasa. だから皆さんがこの問題につくときに神様のこの問題を見るんではなくて、逆に神様の偉大さ、神様に期待していけるんですね。そして本当にこのエリシャが本当に神様に向かっていろんなお祈りをして盲目にする、また見させてくださいと全てのお祈りをしたわけなんですけれども、その中にはやっぱり彼の信仰があったことなんですね。だから皆さんの問題に対しても引き続きこの問題を見るんではなくて、偉大なある神様を見続けてですね、信仰を持って立ってですね、神様の愛を、神様の力をどうか経験してほしいものです。 Matagal pinagpipray at dinidesire ng anak ko yung bagay nito. Pero sa loob lang ng 2 oras o halos 3 oras, tumugon ang God para ibigay ng Diyos yung desire ng anak ko. At ang sabi niya, dito ko nakita yung God kung gaano sa kadakila, sa kabila na wala ako, ang God nagkakalog niya.
息子も本当に欲しい欲しいって思ったものを本当に神様に2、3時間でそれを自分に与えた経験を通して本当に神様って不思議だな、偉大だな、びっくりだなってことを経験して本当に嬉しく思います。 Kahit sa ilang segundo, kahit sa ilang minuto, maniwala ka sa God, ipoprove sa iyo ng God kung gaano sa kadakilang Diyos at mapagmahal na Diyos. 秒なんですね。分でもありません。神様は秒ででも本当に偉大なことをしてくださる神様ですので、皆さん本当に信じていきましょう。 So tayo manalangin sa Panginoon. それではお祈りをしたいと思います。 Nagpapasalamat kami, Panginoon, 天の神様、今日もありがとうございます。 sapagkat muli mong pinatunayan sa amin sa pamagitan ng mga salita. 神様の御言葉を通して Walang mahirap sa iyo. 神様は本当に不可能はないことをありがとうございます。 Walang imposible sa iyo. 神様には本当にできないことはありません。 At kayo yung makapangyarihang Diyos. そして私の本当に仕えている神様であることを感謝します。 Kayo yung God na mapagmahal. 神様は愛の深い神様です。 Kayo yung God na mahabagin. 神様は慈しみ深い神様です。 Kaya Lord, ang palad namin 私たちは本当にすごく恵まれています。 sapagkat sa dami-daming tao, 多くの人がいる中で minahal niyo kami. 私を選んでくださって Pinili niyo po 愛してくださり、 at nais niyo patunayan sa amin 私たちの人生を通して na hindi kami nagkamali sa pagpili at pagtanggap sa iyo. 私は本当に神様と出会えたことを一生本当に感謝しています。 Panginoon, tinatas ko ang bawat isa 今一人一人の神様に kung paano mo, Lord, pinatunayan kay Elisha at sa kanyang alalay ni Elisha kung gaano kayo kadakila. エリシャとそのしもべに対して神様の偉大さを証明したように、 Patunayan niyo rin po, Lord God, sa buhay ng bawat isa sa amin. イエス様、ここにいる一人一人のその心の信仰の目を開いてください。 Pagpalain niyo ang bawat isa sa amin, 一人一人を祝福して iingatan at bantayan, 守ってください。 proteksyonan sa pangalan ni イエス Jesus. キリストの名前によって Amen. お願いします。 So God bless Church, magpalain tayo ng Diyos. God bless tayo.それでは、献金の時ハレルヤマーチに進みたいと思います。お願いします。それでは感謝の祈りを今にお願いします。Manalangin tayo. Panginoon, nagpupuri kami at nagpapasalamat kami sa iyo. Nagpapasalamat kami sa tulong at iyong biyaya at iyong pangunguna sa amin. Nagpapasalamat kami sapagkat alam namin ang iyong mga salita ito'y nagpaalala sa amin kung gaano mo kapangyarihan sa buhay ng bawat isa sa amin. Nagpapasalamat kami sa mga ginamit mo sa umaga nito, Panginoon.
Panginoon, dalangin po namin sa iyo. Ang kaloob na aming nalipong sa umagang ito ay pagpapalain po ninyo. Pagpalain mo, O God, ang buhay ng bawat isa. Pagpalain mo ang bawat kaisya na aming pinapasukan. Pagpalain mo ang gawa ng aming mga kamay. Pagpalain mo, O God. Panginoon, pagpalain mo rin ang kaloob na ito upang magamit sa gawain po ninyo. Maraming pong salamat. At dalangin po namin sa iyo, Panginoon, ang buong isang linggo namin muli na tatahakin muli, O God. Dalangin po namin na patuloy mo kaming ingatan, patuloy mo kaming patnubayan, patuloy mo kaming gabayan, sapagkat ang aming buhay ay ligtas na sa iyong mga kamay. Maraming pong salamat at palakasin mo kami at patuloy mo kaming iingatan. Maraming salamat. Lahat na papuri, lahat na pagsamba, binabalik namin sa pangalan ni Jesus. Amen. それでは、はい、照明を管理していきましょう。So Diyos na makapag-ingat sa atin ganap at sakdal sa mundong ito, at ang pagipagpisan ng Banal na Espiritu Santo at ang pag-ibig ng ating Panginoon Kristo ay sumatin mula ngayon hanggang sa kanyang pagbabalik sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. God bless sa ating lahat. So, pag-pray po natin yung Toyota Church, nandun po ngayon si Pastor Kenjo, nag-service po siya doon. 土曜日には、青年会をやりますので、また、出席される方はまた、お祈りの方をお願いします。 May youth Bible study po yung mga Japan this Saturday. 何かありますか？ Meron po bang first time po today? Nag-attend? Welcome lang po namin. 今日はいらっしゃいませんね。はい。じゃあ、これで終わりたいと思います。ハレルヤ。 Salamat po sa lahat.